chef ke ana monada karanne ya ya uyena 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 hemada uyena wenna wedak ne idi uyena ekak ona kenoda karanna puluwanne job ekak ke oh apita puluwanne uyanna oh ena idi job ekak ke eka oya oya uyenwa ne man uyena oh etukada mama danno omelette hadanne aha dannoda ne ko kohida uyanne gedara gedara nemei පොඩ මල්ලි ගෙදර නෙමෙයි කොහෙද අක්කි චෙෆ් එක චෙෆ් එක කියන්නේ හොටෙල් එකේ ආ එතකොට උයලා එතකොට හොටෙල් එකේ හා මැල්ලුම් පාටි හොටෙල් එකේ මැල්ලුම් කපනවා මැල්ලුම් යන්නේ මෙයා කියන්නේ මැල්ලුම් වෙනවා කියලා නෑ නෑ තාත්ති හොටෙල් එකේ මැල්ලුම් යන්නේ නෑ නෑ අහන්නකො කාගෙන් දහන්නේ තාත්තිගේ ආ තාත්ති මොනවාද මැල්ලුම් කදනවද හොටෙල් එකේ මැල්ලුම් හිමයි කියලා විශේෂ දෙයක් නැහැ ඉතින් ගොඩක් දේවල් හදනවා ඉතින් මෙයාලා gedara ara mellum wedipura deni hinda tikak e gana kiyena aa taati gedara wedipura mellum adala deni hinda mellum gana dannawalu ne taati monada specialist mama ekenne mama exuru chef kene aa ekinda etakota ammi okko balannawa me ammi hadanne rai rice etakota ammi mellum e parippui තාත්ති මැල්ලුම් හදන අම්මි පරිප්පු. එයා ගොඩක් ආසේ පරිප්පු කන්න. කවුද වැඩියෙන් පරිප්පු කන්න ආසේ? දෙන්නම. දෙන්නම පරිප්පු කන්න ආසයිලු. ආ. අනේ අපි නම් පරිප්පු කන්න ආස නැහැ. අයිය අපි හැමදාම පරිප්පු කනවා.